Гайлаг, дам, родӕй бӕрӕг вӕййы, дзырдӕн баззад, фӕлӕ иуӕй-иутӕ ацы ныхас куыддӕр сӕхирдыгонау ӕмбарынц. Абон интернет, куыд фӕзӕгъынц, срӕмыгъта чысыл тамакодымӕджы уындӕй. Фӕскадры хистӕртӕ бавдӕлдысты ӕмӕ иу-ӕртӕ аз дӕр ӕххӕстӕй кӕуыл нӕма цӕуы, уыцы сабийы къухы тамако ныссагътой. Сывӕллон дӕр раст цыма рагӕй ахуыр у фӕздӕг калыныл, уыйау ыл ныддӕвдӕг. Уӕдӕ дзы ӕнӕуаг ныхӕстӕ скӕнын дӕр нӕ ферох, кӕд сын ницы мбӕрста, уӕддӕр. Нӕ йӕ зонӕм, фӕскадры йӕ хистӕртӕ худӕгӕй цӕуыл басур сты, уый. Махмӕ гӕсгӕ та алайаг ми. Ӕмӕ ма ас адӕм, о, хатт басывӕллон вӕййынц, хъӕуа нӕ хъӕуа, уӕддӕр. Фӕлӕ сывӕллонӕй тыххӕй ӕнӕпайда миниуджыты фӕрцы стыр лӕг араз, уый цас кадджын у. Хъулаты Юрий интернеты чысыл хъайтары тыххӕй. Сывӕллон сывӕллоны хуызӕн, фӕлӕ васт йӕ къухы тамако фӕздӕг куы скалдта, уӕд ацы видеомӕ бакӕсӕг адӕм сагъдау аззадысты. Мӕнӕ мӕ цӕстытӕ мӕ сайынц, зӕгъгӕ, раст афтӕ. Сагъдау аззайыны фӕстӕ аккаг ныхӕстӕ нал ардтой, фӕскадры хистӕрты мыдамӕст хъӕлдзӕг худт куы райхъуыст, уӕд. Уӕдмӕ сывӕллон йӕ тар ранӕвӕрд хӕзнатӕ ракалдта, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй зоны ӕнӕуаг ныхӕстӕ дӕр. Сывӕллон дзуры, бинонтӕ йыл худынц, фӕлӕ дзы фӕзминагӕй ницы ис. Кӕмдӕр бадты бадтӕн иу ран. Ссод мӕ хӕрӕфырттӕм ӕрбацыдтӕн. Мӕ ну дылы ми бакодтон, нозтджынтӕн мӕ дылы ми бакодтон, мӕ тамако радтон. Йӕ мад мӕ фыд хӕдзары нӕ уыдысты. Афтӕ рауади хабар. Ацы рыгон нӕлгоймаг сывӕллонӕн йӕ мады фсымӕр у. Нӕ уацхӕсджытӕй абон ӕнӕнхъӕлӕджы рацахстой ӕмӕ йӕ къуыммӕ батардтой, цӕмӕн бакодтай афтӕ, зӕгъгӕ. О, чи зоны, ныртӕккӕ йӕхиуыл худы, фӕлӕ сывӕллоны ӕнӕниздзинад кӕй халы, стӕй закъоны сӕрты кӕй хизы, уый уыцы минут, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕсонӕрхӕджы дӕр нӕ уыд. Афтӕмӕй та бинонтӕм цы азым ӕрхӕссой, уый ис. Фыццаджыдӕр уал ацы цаумӕ прокуратурӕ фӕгӕпп кодта. В связи с распространенным в социальных сетях видеороликом, на котором малолетний ребенок курит сигарету в присутствии взрослых, прокурор республики Владимир Векшин поручил организовать проверку соблюдения требований законодательства о защите жизни и здоровья несовершеннолетнего, а также о профилактике семейного неблагополучия. Закъоны ххӕстгӕнджытӕй ныр тӕрсынц бинонты сыхӕгтӕ дӕр. Хуымӕтӕджы нӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ сын сӕ сабыр цард азмӕнтой. Ахӕм рӕстӕджыты, дам, адӕймаг тыхӕй архайд йеддӕмӕ ницӕмӕн сӕтты. Сыхӕгтӕ сагъӕсы бахаудысты, хорз бинонтӕ сӕ хонынц. Благополучная семья? Очень. Ӕнахъом саби хъазинаг сси, йӕ царды къӕсӕрыл ӕрлӕугӕйӕ, куыд фӕзӕгъынц интернеты стъалы. Бӕргӕ куы йӕм барид, уӕд йӕхи равдисын дӕр нӕ бауагътаид. Фӕлӕ саби ӕнахъом 18 азмӕ кӕд хуыйны, уӕд ӕртӕаздзыдӕй цы домӕм? Стӕй йӕм чи хъусы, хистӕртӕ дзы хиаирхӕфсыны хъазӕн куы сарӕзтой, уӕд. Кӕмдӕр та, дам, ма адӕймаджы барты кой уыд, фӕлӕ та уӕддӕр сывӕллоны чи фӕрсы? Естественно, будем профилактическую работу проводить с этой семьей, потому что это видео, конечно, это из ряда вон выходящее, да, и как бы мы в любом случае будем рассматривать вопрос о привлечении к административной ответственности, будем проводить индивидуальную профилактическую работу с семьей, это однозначно, и впоследствии рассматривать на заседании комиссии по делам несовершеннолетних. А фӕстаг рӕстӕг республикӕйы райтынг ис национ хиӕмбарындзинадыл тох. Ӕцӕг тох. Уымӕн ӕмӕ нын чи нӕ историмӕ лӕбуры, чи нӕхимӕ. Ахӕм уавӕрты ма нӕхӕдӕг нӕхи къухӕй нӕ фидӕны хурхыл хӕцӕм, уый куыд у? Алы сывӕллон дӕр нын нымад у. Тамако дымынӕй сӕ сафӕм, уый нӕ не нтысы. Кӕд уый сабийы къухыл зынг чи бафтыдта ӕмӕ йе ртхутӕг ӕцӕг лӕгау кӕй руаджы ӕрцӕгъды, уыдонмӕ дӕр бахъарид. Сывӕллоны тамако дымын ӕмӕ ӕнӕфсӕртӕ дзурын чи ахуыр кӕны, уый уыдон цавӕр ныййарджытӕ сты? Ау, уый ничи уыны. Уыцы сывӕллон райсын хъӕуы уыцы бинонтӕй. Сӕхицӕн та зын аргъ скӕнын хъӕуы. Мах нӕхӕдӕг нӕхи сафӕм. Бинонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, интернеты адӕм цы фӕфыстой, уыдон бакастаиккой. Иу хорз ныхас дзы нӕй, стӕй сын уӕвӕн дӕр нӕ уыдаид. Зондамонӕг сын фӕуӕд. Сывӕллонӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, тамакойы фӕздӕджы тӕфӕй йе сӕфт куыд фена, цӕмӕй-иу кӕм спъӕртт кӕной, уырдӕм цӕрӕнбонты хӕстӕгдӕр мауал бацӕуа. Хъулаты Юрий, Ирыстоны хабӕрттӕ.